k-yugadeɣ, ata. Inexḍaben asenduq-is ata din, ata. Wa amɣar! Wa amɣar! Acu? Ata leqrab raseɣ, ata. Oy! Jmi kfar leqrab raseɣ. Ay! Sufeɣ-iyi leɛqel! A tamɣart, a tamɣart! D acu? Inɣ ad nemsefham f ihi d-iruḥen. Combien? Ɣef ihi d-iruḥen ur teqsid. Aql-i tefkiḍ yelli-k i iquṭiyen-nni. Tura ur tebbiṛ ara fell-i. Iyya. Wahi d arfiq-iw. D arfiq-ik? D arfiq-iw. Ad tefkeḍ yelli-k, c'est de la force, madame. Ya. Amani akken d as-qqaren. Acu ad as-geɣ i win ur ssakent tnuḍin? Am yir sɣar, am zerraqim. He. Ya. Win ssakent tnuḍin. Anɛam. I tura i dat-s, temcumt-nni? Attan dahi. Siwel-as ad d-truḥ. Meryem! Aya lmuṣaf anda tella? Oy, wteɣ tagdent-iw s acruf. Siwel a papa. I tura kemmini d acu i twalaḍ? Ur k-yeɛǧiben ara a papa. D acu ur kem-yeɛǧib ara deg-s? Ilaq ad ibnu, ilaq ad yesɛu ṭumubil, ilaq-iyi ad t-fréquentiɣ. Amek akka? Ad t-fréquentiɣ. Acu d akunti-agi da? Ad lḥuɣ yid-s. Amek akka? Ad lḥuɣ yid-s. Ad telḥuḍ yid-s, ad yenɣ Rebbi d takila, mliḥ. Amek akka i d-tebɛed?